arisi no mwarimu orenge ase obweng'e kimiusic mbona abanto bachakire komoinyora na omwarimu orenge. ng'aki akabangire ebinto biaye? Ebinto buna bono nchara nchare gotoria egento kiakora tware gokora amazoezi emeti enyetete ene Mfululizo tutaiko mokwaka ebita nyomba mpaka bia tutaiko kambi ya mazoezi. Naende bono twamwoboete omanyete anchete korina egari enyaramba kwao. Tokora nyaramba kwao muna egocha igo ngaria twaetera gose imwe maate igo tonyora nyomba obuga noo tware. Igo ng'a twamwoboete muna omwarimu. Buna mokoera muyaitire igo ngoikare. Tare korina gari ende eri nyaramba kwao akai twaeta maate enyomba tore. Bono nari togomotebi ng'a bono omanyete korwa muna gwachiete naye torakora naende tiga torasoka naye karakora. Ng'ai mwakora mwaikire etio ntwabwate togodabu naye kana ogokora gochia abwo gotwatabi egento bibere togotiga abwo kagochire na ekespeed. Naye karabwati ekio naintwe twanyora twaribaga twachia gotara. Mwaratara. Twaratara ginte gotara nse abwo abwo. Nomanyete naende omongwana oria tare konyimarwa. Lakini muna inche ngosiba narenge. Nabare komanya ng'ora igo ng'a omonto oyo ogosiba nabare kong'ira ensemo tare gotaka aba bande bamanye. Mate nimanyete ngosibora egento keria kiaye gokora chinsapi morogoro nimanyete buna nkogokora. Igo bono buna akogendera omanyete ng'a tinyweti lakini abwo ng'atete ngakora ki nkanywa buna togoeta maate goeta iga ntoikobera ang'e nere ore koigwera are. Nabakomanya ng'a egento gete giatioka ong'era egento giatiokire nyomba yaya onye naye kwanywa chisoda chiria chia fanta chiatioka gocha chikokokora echio twamobereria. Omongwana oria ntogendete komoinyora mpaka bono nonye ase tore yaya noboria abanto bonsi bakirwana nabo bakoinyora ng'a hapana buna bono ngokorera tore chipande isiko siko lakini ngoika tore twabogwa ase eng'encho erioda ria arisi. Omanyete ring'ana abo machoge maate ebakobua ng'a oyo naye oria okabuga eria arisi epesi. Igo nkorageriwa ngotabereriwa buna rigena ria engoko ase eng'encho erieta ria ng'o Erieta ria arisi. erieta ria arisi. Igo naki tokona komoinyoria ng'a omongwana oyo namanyete. Bono kere more amazoezi mogotere esani eni nyanchete sana yo nyari onyakoeba kere gotera ebangire buya kere mwanenka amazoezi arisi bono oyo no toteba nobwate base yagawe. Nabwate sauti ya pili nero sauti ya pili ng'waterete ase esani. Ocharo. Eye. Ocharo. Ocharo. Narotete sauti ya pili. Naye nobwatete base yago mwana abwate egita kiaye ongera nabwate korende muri amazoezi nyomba arisi norega tiaye. Ng'aki arisi ng'aki bono akona kobatereri moko yani engina nokobugi boronge arisi agotera. Nokobugi boronge iga tore amazoezi tochi bono akanyomba gaito naka mwaye noera ng'a igo nkware komong'aina natobugie aganto gete twaenga buna gosori iga akoigwa ng'eki mocha mokiebe mambia mbora. Bono buna tokona gokora natabera mwaya iga nagendete gokora naende mambia okonyora. Inki agakorire mwaya moino? Korika ebinto biaye akorika chifairi chiaye akora korika amang'ana aye na amange. Lakini abategererete are kogenda orosia ogotera piuri iko okorete emesa igoro. Agokoreta echinde kagochonyora twarosirie oteba ng'oku bono aba eriogi na erigiya lakini goika nchenchi buna bono esani eye twaterete ong'era namo ng'arete bwate egita togotera gochia bonyunyi achete akanyora twarosirie twakori twakoreka mate ng'a epande ene yane ya tinkoma tinsoime tanyorosetie atete ng'ani tokaegesa sababu ni esabari eye akorete Kiarenge. bono nkomomina twarenge gekora epande ene ya. Lakini era achete akanyora mwakorire gotera. Twakori twatebete ng'a yaro tagosoime tomineti ng'a riaria tokomotigera ebite lakini achateba bono mwateba igo ng'a tingosoime. Ng'o mwategete atere eriogi? Ng'o mwategete inche nare gotera arisi akire. arisi akire bono konya twebangire twakori agachata ng'a epande ene yane naende tiga mbate ng'aki inurara mbambia monte ebuya goika nsoe epande agacha tokanyora osiku baing'e narorete egende iga tware komominera. Bono agache ne version ya Ene efashion yaye muna akanyari nginyeri. Erio muna tware gotera anyebwate zabwate akarechio kari biare korokwa bia abasaidi bare gotwarana atabeti korwari. Bono oriko okora ng'aki bono omongwana ogetiete aria okarioka mwaya oriko okora ani bwebekero bono mambia entete esani eye egende iga oyokora mbuya oyokora mbobe nabo akogenda.
Iko mwabwate siasa imenye pandi kidogo. Njana kobora. Era paketoki. Lakini ale ngomo kongo. Egento twamwancherete ng'a toteba omongwana oria nchara tetorieti buna bono ng'inyorete ndirie enchara yachete togachaka ng'a bono Nairobi togochaka kogenda lakini inka tinkabwati aro ng'aki bono ngokora agokorika rirube kominyoka mpaka kebiri komogire genda omotebe koe chibando naende okoa chibando egunia naende okorineria egari naende yagoire mpaka bugo. Igo bono ogochi korenga ng'a omonto buna ntige egasi yaye bono omonto korankonyera bana mpaka riria enchara hapana. Naende abwate omoyo omuya sana mokogosanere bono iga getaeka mambia naende inchwe egasi tata tiga amacheso aywo ninkoganyete moino aria naende gwacha.